lowo. Khona abantu becula ingoma ezimandi kudala. Babelala siyavuka, babevuka siyalala. Ya, sonke izinto ezinjalo. Ayindim ke lo but is my strategy today. But ndiyafuna man uninika istory about Matshini. I've got ndinayo iPortuguese to ezoshowcase kwaba uNxele ethi wasuka wandiva xa ndithandaza, bendilibele ukukholelwa, ndilibele kukukhalaza, ude wandiva osimakade xa ndithandaza, bendilibele kukukhalaza, ndikulibele tu ukukholelwa, ndithi le nto inje madoda andazi, yenziwa ngabom yonke into eyenzekileyo kum, yenzekela kulungile, intsha.